Nggih. Inggih. Majeng ring ida dané para pamiarsa sinareng sami. Sané mangkin malih lanturang titiang antuk nyaritayang indik kagoritan Panca Tapa puniki. Risampuné puput Ida Hyang Pasupati ngruntuhang pawecana sakadi asapunika majeng ring Ida Resi Markanda, asapunika. Risampuné puput nitahang Ida Resi Markanda, mangda sida Ida nabdabang jagaté irika ring Nusa Dua, raris digelis Ida ngungsi ring genah Idané ring Sumur. Risampuné puput Ida Resi Markanda polih tuntunan, polih pawisik majeng ring Ida Hyang Pasupati. Raris Ida digelis mabaosan sareng sisian Idané maka. Waduh, paman, paman, sisian bapa ajang-ajang. Ané jani pirengang pesan baos bapané, sawiréh bapa polih tuntunan, polih pawisik, majeng ring Ida Hyang Pasupati. Rikalaning bapa ngastawa Ida Hyang Widhi Wasa, Ida raris rauh ring ajeng bapa, mangda bapa sida nabdabang jagaté irika ring jagat Nusantara. Nah, né jani bapa matakon kén paman ajak makejang, mangkéngkén idep pamané. Sumanget paman lakar ngiringang bapa. Sisian Ida Galih Semata. Inggih. Risampuné puput Ida Resi Markandya mabebaosan sareng sisian Idané. Sané mangkin raris digelis sisian Idané matur Ida Resi Markandéya. Yan Resi magingsir linggih. Singgih pidaging nawegang titiang majeng ring Ratu sané pisinggihan titiang. Yéning Ratu mangkin jagi pacang mikayunan magingsir linggih utawi magingsir saking ring pasaman. Jagi ngungsi Manut sakadi piragiang titiang iwau, Ratu jagi pacang mapikarsa ngungsi genah pedangé ring jagat Nusa. Titiang sami Napiké mawinan titiang sumangup jagi pacang ngiring anggan Ratu? Réning titiang puniki kalintang namet nénten uning, jag setata nunas tuntunan majeng ring Ratu. Nika kémawinan antuk kanambetan titiang puniki sané setata nunas saja. Nika mawinan titiang nénten purun pasrah ring anggan Ratu. Nunas saja. Titiang nénten sida pasrah ngiring anggané Ratu, riantukan titiang kalintang namet. Tur maning saha setata nunas tuntunan, nunas saja, majeng ring Ratu.